Croeso i gefn gwlad Gorllewin Cymru, rhywle delfrydol i edrych ar y sêr. A nes mae'n heno, rwy'n gobeithio mae drafod llawer ohonyn nhw, mae ychydig o gymylau yn yr awyr heno. Dr Gwenllian Williams yw fy enw i, a dwi'n gweithio ym maes ryddiaeth. Dwi'n edrych ar sêr newydd yn ein galaeth ni, a dwi rhan fwyaf o'r amser yn defnyddio telescopes sydd lot yn fwy na'r un yma. Ond, un o'r pethau wy yn hoffi chwilio amdano yn awyr y nos yw y Blaned Iau, a dyna lle ni'n mynd nesaf. Y Blaned Iau yw'r blaned fwyaf yng nghysawd y haul o bell ffordd. Gallwch chi ffitio y ddaear mewn iddi 1,300 o weithiau, a mae e mor drwm, mae e ddwywaith yn drymach na'r holl blanedau eraill gyda'i gilydd. Mae Iau yn hollol wahanol i'r ddaear achos mae e wedi gwneud o nwy nid craig. Yn bennaf, mae e wedi gwneud o hydrogen a helium, a does dim arwyneb solid iddo fe o gwbl. Pe byddech chi'n ceisio glanio ar y Blaned Iau, byddech chi'n suddo trwyddo fe, a byddai pethau ddim yn dda i chi, nid dim ond achos bod e mor oer, tua -150 gradd Celsius, ond hefyd mae'r pwysedd mor uchel, byddech chi'n cael eich sgwasio lawr gan popeth uwch eich pen chi. Mae'r atmosffer allanol wedi ei orchuddio gan gymylau o ammonia a dŵr. Gyda telesgop bach, hyd yn oed fel hwn sydd gen i, fe allwch chi weld y stribedi coch a gwyn ar arwyneb y nwy eich hun. Mae rhain yn digwydd achos bod hi mor wyntog. Mae'r blaned yn troelli ar ei unfan unwaith mewn llai na 10 awr, sydd yn andros o gyflym am blaned mor enfawr, a mae hyn yn achosi'r gwynt i gyrraedd cyflymder o 600 km/h. Tua canol y blaned, ble mae'r tymheredd a'r pwysedd yn cynyddu, mae'r nwy yn troi mewn i hylif. Ond dyw gwyddonwyr ddim yn gwybod yn iawn beth yn union sydd yng nghanol Iau, efallai bod yna graidd solid wedi wneud allan o heiar yn y canol, fel sydd fan hyn ar y ddaear, neu efallai mae dim ond hylif yw e. Rhyw ddiwrnod, falle newn ni ddatrys hyn. Mae gan y Blaned Iau smotyn mawr coch, storm ydy e, sydd wedi bod yn taranu am gannoedd o flynyddoedd. Efallai bod hyd yn oed Galilei wedi gallu gweld e nôl yn yr ail ganrif ar 15 pan wnaeth astudio'r blaned am y tro cyntaf. Mae'r storm hyd yn oed yn fwy na'r ddaear cyfan. Mae wedi lleihau yn y blynyddoedd diwethaf, ond ar ei mwyaf roedd e tua 3 gwaith yn fwy na'r ddaear. Ni gyd yn gyfarwydd â gweld y rings neu'r mwydrwyon o amgylch y blaned Sadwrn, ond nid dim ond Sadwrn sydd yn nhw. Mae rhai gan pob un o'r planedau allanol mewn gwirionedd, ond dyn nhw ddim mor fawr a llachar ar rai Sadwrn. Dyma i chi lun o rai ar y Blaned Iau, wedi ei cymryd gan y teclyn New Horizons wrth iddo fe hedfan heibio Iau ar ei ffordd i'r gofod pell. Ni'n gallu gweld mwydrwyon Sadwrn achos eu bod nhw wedi gwneud allan o Ia sydd yn adlewyrchu golau o'r haul yn dda iawn. Ond mae rai o Blaned Iau wedi gwneud allan o gerrig a llwch, yr un peth â asteroidiau, sydd yn gwneud nhw'n anodd i'w gweld achos bod nhw ddim yn adlewyrchu golau yn dda o gwbl. Am fod y Blaned Iau mor enfawr, mae ganddi disgyrchiant neu gravity enfawr, a mae hyn yn golygu ei bod yn gallu cynnal 79 lleuad, i gyd mewn cylchdro ei chwmpas. Y 4 mwyaf sydd fan hyn, gaethon nhw eu darganfod gan Galilei, un o'r pobl cyntaf i ddefnyddio telesgop nôl yn 1610. Yn gyntaf ar y dde, mae'r lleuad Io, yr un agosaf o'r 4 i'r Blaned Iau. Mae Io yn llawn dop o losgfynyddoedd, a maen nhw'n ffrwydro trwy'r amser. A mae'r lliwiau hyn ar yr arwyneb oherwydd y sylffur deuocsid sydd wedi ffrwydro allan ohonyn nhw. Mae'r llosgfynyddoedd hyn yn rhyddhau 10 triliwn o dynelli o lafa pob blwyddyn, tua 100 gwaith yn fwy na'r llosgfynyddoedd y ddaear, bod Io yn ddim o'n chwarter maint y ddaear. Nesaf ar ail o'r dde mae Europa, a mae hwn yn lleuad sydd wedi gwneud allan o Ia, a mae'n lle cyffrous dros ben. O dan heinen dew o Ia ar yr arwyneb, mae tystiolaeth yn pwyntio at fôr o ddŵr. Eto mae Europa tua chwarter maint y ddaear a thua'r un faint a'n lleuad ni, ond mae ganddo fe 2 waith yn fwy o ddŵr na'r ddaear. Mae'r tymheredd ar arwyneb Europa tua -220 gradd Celsius, felly sut yn union y mae dŵr yn gallu bodoli yna o gwbl? Wel, mae hyn oherwydd effaith disgyrchiant y Blaned Iau ar lleuad Io, yn tynnu wrth arwyneb Europa ac yn cynhesu ardaloedd mewnol y lleuad yn y broses. Mae gwyddonwyr yn gyffrous am Europa, oherwydd pob man mae ganddo chi dŵr ar y ddaear, gallwch chi fod yn siŵr y gwnewch chi ddod o hyd i fywyd, felly mae rhai'n gobeithio bod bywyd yn nofio yn y môr o dan arwyneb Europa.
Yr un nesaf fan hyn, yr ail o'r chwith, yw Ganymede, a hwn yw'r lleuad mwyaf anghysawd y haul, ac mae e hyd yn oed yn fwy na'r blaned Mercher. Ac yn olaf mae Callisto. Mae wedi orchuddio gyda chraterau sydd yn meddwl bod e wedi cael ei daro nifer y weithiau gan gerrig neu asteroidiau o'r gofod. Dwi'n meddwl bod y blaned Iau a'i lleuadau yn ddiddorol ac yn gyffrous iawn, ac rwyf yn aml yn chwilio am y blaned gyda fy nhelesgop. Ond yfory, ni'n mynd i edrych ar rhywbeth sydd yn agos iawn at fy nghalon i, at y pethau rwyf yn edrych arnynt bob dydd yn fy ngwaith, sef pell yn ein galaeth ni. Welai chi fory.